урсунун одуулаан көрөн турбута, уҥуоргута көстүбэтэх, улаҕата биллибэтэх. Ороһуоллаах уулаах уот кудулу байҕал иччитэ уолугунан айахтаах, ойдом хара аттаах, умсары холлорук бухатыыр обургу уон улуу холлорук холбоспутун курдук, омуннаахтык тыаһаан куугуначчы умайар кутаа уоту оттон тууспааннаан кэбиспит. Ол онтон туспааннаан баран тоҕустолуу диэн мастары тоҕута тыыталаан ылан, мутуктарын сулуйа охсуталаан баран тоҕустуу тоомон байтан сүөһүлэри төбөлтөн таҥнары үөмүтэлээн туруору ыйыталаан кэбиспит бэйэтэ буоллаҕына уотун кытыытын көрөн уллуктаах сыты дьинниктээн оҥкумуоллаах ары көҥүллээн уон былаастаах боскуйа от саҕа буолан күөһүллэн түһэн олорор эбит. Биһиги киһибит ону көрөн баран аҕыс уон ордук аҕыс алып албаһын аҕылынна, үҥкүрүйэ түстэ, күөлэһи түстэ, тааҕыллаах убаһаттаах, талаҕын оҕостоох, чаачар саалаах уҥуохтаах, оччугуйа дьүһүннээх, бүрэтэ сордоох муҥнаах, сурук боллур уол буола оҕуста, тааҕыллаах убаһатын Абааһы уола аҥнаан олорор сирин диэки «Сайһат» диэбитинэн салаабаттаан кэбистэ, тоҕус нэһилээх от буһан буруолуу турар туспаан кытаа уотугар киирэн тоҥ күөнүнэн тоҕо астаран кэбистэ. Ол гынан баран умсара холорук бухатыыры ууну-утары одуулаан туран субу курдук диэн үөҕэ-хомуйа турда: «Буо-буо буор сирин бурҕалдьы сото, түҥнүүтэ түрүлүүр түөкүн, күнүскүтэ орулуур ороспуой, туох туһуттан бу дойду киэнин толомон сүөһүтүн бүтэрдиҥ, дьолун-соргутун тохтуҥ, көмүскэстээх сурахтаах күн айыы уустарын көмчүлээтиҥ Аһыныылаах санаалаах айыы хаан аймахтарын атаҕастаата. Киэҥ ардахына киэр буола тардыы, дьоһуннаах ардахына сох буола охсуй. Онуоха абааһы уолугар бу күүппэтэҕин көрбүт, эрэйбэтэҕин истибит киһи быһыытынан кэмэ суохтук соһуйда даҕаны, кэмэ суохтук үөрдэ даҕаны. Өрө эккирээн туран өттүгүн охсунан кэбиһэн баран, күтүр үлүгэрдик күлэн күһүгүрэттэ. Ол гынан баран бу курдук диэн ыпсыыта биллибэт ырыа ыллаан толкута биллибэт тойук туойан толкута бара турбута эбитэ үһү. Аах дьаалба, аах тутайбыт, алаата оҕолоор, бу сордоох, бу даҕаны чоруо саа буола тумсу дуома тустаах буоллаҕыҥ эн баҕа сайда, минньиэлик диэтэ Киһини кытаҕын, кимнээх буолах мэҥкэһээ гынаҕын, биирдэһи даҕаны тиистэриппэх, бэргэһэ буоларгын билбэккэ тоҕобун, диэтэ даҕаны уу дьулайдыҥҥа охсуутунан бардылар. Умсары холор бухатыыр улахана бэрт буолан оҕустаҕын аайы ото сыаталаата, дайбаатаҕын аайы тыа сыаталаата. Уол буоллаҕына аттылла турар кутаалаах уоту тула сүүрэ сылдьан туора-маары ойууталаан, куотан биэрэ-биэрэ ойоҕоһуттан кэлэ-кэлэ оҥоһуннаата, кэнниттэн кэлэ-кэлэ кырбаата, кырыытыттан кэлэ-кэлэ кынайдаата. Ол курдук уон хонук усталаах туоратын тухары тэбэн туран тэбис-тэҥҥэ охсустулар. Онтон кэнники өттүгэр умсары холорук бухатыыра обургу охсоро омунуран барда сорук буолбут уол сордоох сэттэ төгүл сири харбыаласта аҕыс төгүл ат буолуталаата ол икки ардыгар этэн баран аҕырыйыах бэтэрээ өттүгэр көрөн баран чыпчылыйыах бэтэрээ өттүгэр үҥкүлүс күөлэһис гынна да муоҕалдьын кугас аттаах тойон дьаҕарама бухатыыр бэйэтэ бэйэтинэн буолан хаалла Онуоха умсарыгылар бухатыыр олус улаханнык соһуйан оҕустан куоппут оҕус курдук собус-соҕотох хотуору ойон таҕыста. Ити кэлин кырыытыттан кинилэр диэтэх дьонноро бургулар үс кыргыылаах кыыс хайа хотун өлөрсүүлээх курдук мындаатыгар өрө сүүрэн тахсаннар икки харсыылаах атыыр оҕус курдук хапсыбытынан бардылар. Тоҥ буору тобуктарын хараҕар диэри тобута үктээтилэр, Ириэнэх сэрийиэччэхтэрин уутугар диэри ибиритэ бистилэр. Үс ый торулуур 90 хонугун усталаах туоратын тухары турбакка олорбокко, тохтообокко сынньаммакка тура тэбинэн туран охсустулар. Оттон анараа өттүгэр биһиги киһибит абааһы уолун тэптэҕин аайы тэмтэритэр, астаҕын аайы алларытар, оҕустаҕын аайы уйадытар буолла. Умсара холорук киһи эрэ буоллар, тылын былаас таһааран, атаҕын баҕаналыы тэбэн баран, аҕылаан бөтүөхтүү-бөтүөхтүү арай турар эрэ киһи буолла. Оччо буолбут уһун сордооҕу нуоҕалдьын кугас аттаах тойон дьаарым бухатыыр тулутуох даҕаны киһи буолуо дуо дьоллоох төһүү маҥан төһөҕөр махтаран төһөгөр диэри өрүкүтөҕүн өрүкүтэн таһааран эргичитэн тэлэкичитэн ааҕан сири сэттэ бэчээтинэ кэринээҕи синнэри быраҕан түһэрдэ.